Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Tu w New Britain żyje dużo białostoczyzny, szczególnie Dąbrowa Białostocka, Sopółka, prawda? Tak. Nie? Białegostoku też. W Białegostoku też taki rejon. No. Pan z Białegostoku, w której parafii? Świętego Kazimierza. Kazimierza. Ksiądz Maksymowicz tam jest proboszczem. No, może Piękny zaraz- kościół na Leszczynowej. Może. Tak, w 81 roku celebrowałem na placu tam i 3 krzyże. Mówię, tu będzie kościół, jeszcze nie było nic. Dzisiaj już taką relikwię, Matkę Bożą Katyńską, pokazuje rękę, bo to jest 8 na 12 cm. Z 28 lutego 1940 roku. Major Henryk Gorzętowski z Pryczy Obozowej, to był pierwszy kozielc, zaznaczam, pierwszy, wyrzeźbił swojemu synowi, również Henrykowi, na jego urodziny, 19, ikonkę, Matkę Bożą Ostrobramską. I na odwrocie, na rewersie napisał 28 lutego 1940 roku. I ten syn to wziął, bo to do kieszeni akurat chodziło. No i do rozstrzelania. Parzausta, Henryk Gorzętowski. No i wystąpił ojciec. I ojciec jest rozstrzelany, jest w księdze i tam spoczywa. Syn z tą ikonką się uratował. Potem przez Władywostok i tak dalej, Indie. I ja otrzymałem tą ikonkę w drzewie. Pokazywałem, zresztą pan komendant widział teraz, jak był w Warszawie. I w katedrze polowej, boczną kaplicę, to jest kaplica duża, robimy tylko do tej małej ikonki relikwii, bo panowie znają te Matki Boże Katyńskie, które są z drugiego Kozielska, które z lat 60., ta koronowana przez Ojca Świętego w Krakowie, tą, którą ksiądz Peszkowski też promuje. Natomiast ta jest malutka, jedyna, ale pierwsza, z pierwszego Kozielska i wykonana rękoma oficera majora Henryka Gorzętowskiego. I w kaplicy bocznej upamiętniamy wszystkich, którzy zginęli w Charkowie, Miednoje i Katyniu. 15 000 nazwisk. W metalu, taka srebrna powłoka. Tych pomników różnych jest bardzo dużo dzisiaj za granicą i w Polsce i tak dalej. Ale będzie w jednym miejscu, można dojść i na imiona i nazwiska i stopnie oficerskie odczytać. I profesorowie z Akademii Sztuk Pięknych wykonali już projekt, już są prace, nazwiska i myślę, że na wiosnę to będzie gotowe. No. To, co uważam, że z naszej strony powinno być. I w Święto Wojska Polskiego, teraz 15 w katedrze polowej powiedziałem do oficerów, po pierwsze, że ja nie wyobrażam, żeby młody oficer nie był w Katyniu. Że wreszcie nie wystarcza tylko te uroczystości, tablice, pomniki, tylko trzeba jechać i być. To jest pierwsza sprawa. A druga, w katedrze polowej, która jest panteonem chwały i sławy oręża polskiego, powinna być pełna lista katyńska i tak dalej. Oczywiście 7 000 jeszcze brakuje, my nie znamy nazwisk. Może jak przyjedzie Putin teraz w październiku, może jeszcze coś przywiezie, odsłoni. To będzie na stalowych... To jest na metalu, taki wygrawerowane, ale to techniką tą komputerową z metalu wyjęte, więc to tworzy taką płaskorzeźbę, że te imiona i nazwiska są wystające, ale w metalu stałym, trwałym, niezmiennym to robią wojskowe zakłady w Zielonce. Oczywiście tutaj to jest, ale będzie.
Będą panowie, przyjadą, to zobaczą. No gratuluję, żeście tu jako pierwsi postawili ten pomnik. Wtedy jeszcze odwaga kosztowała, prawda? No. Nawet za granicą. A nawet za granicą ci, którzy teraz tego, to jeszcze nie wszyscy byli przy odsłonięciach pomników. Tak jest. Nie można było dotrzeć do ich. Z Londynem włącznie. I teraz prosimy do naszej siedziby. Dziękujemy bardzo. I bo Biszków drugi raz nie przyjedzie tak szybko. To jest historyczne zdjęcie pamiątkowe. Naciągnij sprężynkę, tak, czekaj. Daleko też tutaj. Działalności harcerskiej w Ameryce. Czuwaj. Dziękujemy. Umożliwiają nam, tak? No to dobrze. Dla wszystkich 111 weteranów Armii Polskiej w Ameryce witam serdecznie naszego kapelana wojskowego, księdza biskupa, generała dywizji Leszek Wójt. Bardzo się z tego cieszymy i mamy nadzieję, że czas, który ksiądz biskup z nami spędzi dzisiaj, będzie pamiętnym i wesołym. Dziękuję bardzo. Przemawiać z marszu i to, co mamy czynić, to od razu. Ja bardzo serdecznie dziękuję i jestem wzruszony, że tylu widzę w placówce w Brytyn. I najpierw pozdrawiam pana komendanta, że był łaskaw zgromadzić, zapowiedzieć, zorganizować, co więcej, nawet salę wychłodzić, tak, gdzie czujemy się bardzo dobrze. Ale najpierw witam przewielebnych księży i miło mi, iż raczyli przybyć z panem komendantem naczelnym, panem Hieronimem Wyszyńskim. Wczoraj żeśmy przylecieli do Nowego Jorku z Warszawy i prosto w drogę przez Bridgeport, Harcourt, no jesteśmy w New Britain. Przyznam się, że ja nie jestem po raz pierwszy w New Britain, tylko jestem po raz drugi, a pierwszy raz byłem, oto do pana mówię kamerzysty, jeszcze pana na świecie nie było, w 1974 roku. Byłem już po wojsku. I objechałem wtedy Stany Zjednoczone z plecakiem na ramieniu Greyhoundem. I zahaczyłem także o New Britain i w jednym z kościołów tu odprawiałem mszę świętą. I pamiętam proboszcza, ale nie wiem, który to był. Był bardzo energiczny, żywy. Przyszedł rano tak w sutannie, wikarym tam rozdał zadania. Sutanna tak rozpięta, bo było gorąco. I mówi, niech ksiądz odprawia,
bo teraz nie wiadomo z jakiego mszału, bo po soborze tą liturgię tak, i już nie używam tego słowa, no i żeśmy jakoś tam z tymi mszałami doszli do skutku, no i potem udało mi się dalej. Więc proszę Państwa, do tej wizyty przymierzaliśmy się, powiem szczerze, dość długo, dlatego że spotykaliśmy się w Warszawie wielekroć. Dzisiaj już nawet nie mam odwagi. Kiedyś jak biskupi przyjeżdżali do Stanów Zjednoczonych, to mówili tak: przywozimy wam pozdrowienia z ojczyzny, od Najświętszej Matuchny, z Jasnej Góry i tak dalej, i tak dalej. Teraz jak mówię, to ci młodzi nawet się uśmiechają. Dlaczego? Bo dzisiaj wszyscy jeżdżą. Śniadanie jedzą w New Britain, a kolację jedzą już w Polsce. Czy to tutaj z tych terenów, miło mi, to jedzą na przykład w Dąbrowie Białostockiej, w Białymstoku, w Sokółce, w Zambrowie, bo to z tych mniej więcej terenów wiem, że tu jest sporo. Czy też na południu Polski i tak dalej. Ja przybyłem do wojskowych, bo jestem od żołnierzy i wojska, a Stowarzyszenie Weteranów Armii Polskiej to żołnierze. Żołnierze II wojny światowej, żołnierze byli, a o was powiemy tak ciepło, szerzej i więcej w amerykańskiej Częstochowie. Tak samo jak mówimy to przy każdej okazji w Warszawie, w katedrze polowej, w innych miejscach, czy to chociażby z okazji poświęcenia pomnika czynu zbrojnego Halemczyków na Żoliborzu. I dlatego też aż tak specjalnie to nie pozdrawiam, no bo jesteście jedną nogą już w Polsce. Bogu dzięki, żelaznej kurtyny nie ma, ten czas minął. Można już przez granicę bezpiecznie wjechać, wyjechać i nawet nie wiadomo kiedy człowiek już siedzi w samolocie. A większość pamięta jeszcze ten czas perelowski i jak to było. Ja bardzo serdecznie jeszcze raz pozdrawiam. Jest mi naprawdę ogromnie miło, że tylu widzę Państwa tutaj w tej pięknej sali, w placówce imieniem generała Hallera, Józefa Hallera, którego po piersie mamy w katedrze polowej i ma specjalną taki sektor. A przywiozłem z Rzymu, bo ksiądz prałat, rektor kolegium polskiego na Piazza Remuria, ksiądz Rola, znalazł tam wśród różnych rzeźb także mosiężną, popiersie mosiężne generała Hallera, wykonane jeszcze za życia generała Hallera przez słynnego rzeźbiarza polskiego. Nie przypominam jego nazwiska, krótkie nazwisko na P, ale nie chcę przekręcać. No i ono tam się trochę poniewierało, więc ja go do walizki, to pół walizki i umieściliśmy się, to jest spiżowe, piękne popiersie, głowa generała Hallera. A proty spoczywają w Krakowie w kościele garnizonowym. No, ale nie moja wina, że tam ja chciałem, żeby to było w katedrze polowej, ale wtedy jakoś harcerze organizowali ten cały pogrzeb, rodzina nie bardzo się włączała, no i jest tak, jak jest. Życzę więc miłego wieczoru i zapraszam na grochówkę do Warszawy. Czym chata bogata. Z częścią z Państwa już żeśmy się spotkali w ogrodach przy katedrze, a jeszcze będzie okazja do tych spotkań. Dziękuję Panu Komendantowi Naczelnemu, Panu Jeronimowi Wyszyńskiemu, już raczył ten program przygotować, zorganizować, no i mnie tutaj przywieźć. Bóg zapłać. Pan Wysocki, który dzięki jemu ten pomnik stanął w naszym cmentarzu, dlatego że dużo się do tego przyczynił. Dziękuję bardzo. Oprócz tego, proszę Państwa, jak sam zaznaczył, że Pan generał Łódź obchodził 3 dni temu swoje urodziny, 25 lat. Niech żyje, żyje
sekret, bo nie jestem kobietą. Brakuje 44 lata już tylko do 100. Także łatwo obliczyć. Słuchajcie, bardzo dziękuję jeszcze przy okazji naszym harcerkom. Czuwaj! Dziękuję za te piękne kwiaty i pozdrowienie. W Polsce jestem także odpowiedzialny z ramienia episkopatu za duszpasterstwo harcerek i harcerzy. To ZHP, ZHR, Zawiszaków i tak dalej. A także i weteranów i kombatantów, których jest 200 000, a wojska już tylko 150. No, takie są proporcje. Natomiast kombatantów nie ubywa i proszę się tym nie martwić, tylko przybywa. Przybywa. Także panie komendancie, na tym życia kancie, trzymaj się galancie. Dziękuję. Biskupa, jakoś to się ułożyło, że przyjechał do nas tutaj ten wspaniały biskup i... Najwspanialszy! Najwspanialszy, dziękuję bardzo. Ale wiem, że parę lat temu, kilka lat temu w Warszawie to właśnie dał ślub tatowi i Zosie i to teraz takie refleksje są. Ekscelencja, nie wiem, czy po angielsku rozumie. I understand. You understand English? To dobrze, bo niektóre wiem, że też obecnie nie rozumieją wszystko, co się mówi po polsku. Ale chciałem teraz, I'd like to welcome you to the city of New Britain. Zawsze mówię po polsku, że to jest serce Polonii, nie tylko w Connecticut, ale w całej Ameryce. Mówią, że więcej Polaków jest w Chicago, ale to nie trzymają się tak, jak tutaj się trzymamy. Czy weterany, czy sokoły, czy nawet te nasze polityki z Puławskiego klubu. Ale jakoś harcerstwo tutaj żyje, chór żyje, wszystko co polskie tutaj u nas żyje. I chciałem też może takie małe pamiątki dla biskupa, żeby pojechał do Polski. Wiem, że myślę, że biskup w Warszawie mieszka, tak? Tak, tak. W Londynie. Ale teraz obywatelstwo miasta New Britain też biskup dostanie. Those of you who don't speak Polish, I'm about to bestow on His Excellency the Bishop an honorary citizenship of the city of New Britain. Ale też wiem, że są jakieś kondycje i też obowiązki, jak biskup te obywatelstwo przyjmie, to musi tego dwa obowiązki są. Jedne to musi w listopadzie dla mnie głosować, a drugie to jest, że tutaj mówię, że ludzie skarżą, że takie te podatki, to jakby biskup troszkę te podatki też płacił, to by pomogło. Chętnie teraz chciałem też przeczytać, ale to po angielsku i przetłumaczyć po polsku, to by się męczyłem i do spowiedzi polecam. Greetings in the name and by the authority of the city of New Britain to all whom these presents come. Know ye that on this day, biskup polowy Wojska Polskiego, general Leszek Łódź, is hereby commissioned for now and for all time to come as an honorary citizen of the city of New Britain, under the laws of the city, with all rights, privileges, and also the ability to pay taxes and vote for Lucian Pawlak. I teraz chciałem też pamiątkę z tego miasta naszego, klucz do miasta podarować biskupowi, bo i to teraz powiem szczerze, że to dostał teraz i prezydent Bush, były prezydent Bush. Niech pan robi zdjęcie. Tak. I Lech Wałęsa dostał klucz do miasta.
I teraz to jest piąty raz, co tak podaruję komuś. To jest dla naszego miasta naprawdę najpolskie miasto w całym stanie i czy nie w Ameryce. Bardzo miło poznać biskupa i witam serdecznie do naszego miasta. Proszę Państwa, traktuję bardzo poważnie to wielkie wyróżnienie, bo wiem, co to jest honorowe obywatelstwo miasta. I to miasta ważnego, pięknego, bliskiego Polsce, jakim jest miasto New Britain. I for me, this is his big surprise. I klucze do miasta, więc będę podróżował do Stanów Zjednoczonych z kluczem. A ponieważ w sutannie mamy dużo miejsca i panie majorze, niech pan zobaczy, jeszcze takie 4 wejdą. Dziękuję bardzo, całuję ten klucz. Życzę panu burmistrzowi, żeby to miasto było szczęśliwe pod władzą pana burmistrza i niech będzie wybierany na następną kadencję. Młody, przystojny, elegancki wąs, mówi nawet po polsku, dobrze, nie mówiąc naturalnie już o angielskim, ale bardzo to cenię, bo to jest naprawdę wielka niespodzianka. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że przedwczoraj otrzymał obywatelstwo miasta, które wrosło w historię Bitwy Warszawskiej, a mianowicie Radzymina, które było miastem zwycięskim w 1920 roku, 15 sierpnia. I właśnie w czasie centralnych obchodów uroczystości wasz naczelny komendant, pan Hieronim Wyszyński, otrzymał honorowe obywatelstwo miasta Radzymina w Polsce. W obecności marszałka Sejmu, pana Macieja Błażyńskiego, włodarzy miasta Radzymina. No, ja dzisiaj nie będę spał z tego wrażenia. Także jest mi także ogromnie miło, że pan Lucjan Pawlak, burmistrz tego miasta, to nadał. A w tym mieście wiem, że wielu obywateli to obywatele ziemi białostockiej, podlaskiej, tych terenów, które są nam bardzo, mnie również bliskie. Oczywiście wszystkie części Polski są bliskie i ważne, jednakowo ważne. Ale tam, gdzie się człowiek rodzi, skąd pochodzi, do tej ziemi najczęściej powraca, to ona jest tak bliższa sercu. Bliższa sercu. Więc zapraszam pana burmistrza. Okay. Więc gdzie ja mam postawić orkiestrę, jak pan przyjedzie? Przed bramą czy za bramą? Przed bramą. Więc postawimy orkiestrę złożoną z 50 tron. No, to już jest poważna orkiestra. Tak. Czy pan będzie pojutrze w Częstochowie? Nie, pański nie będę. No ale będąc tu z New Britain, to ja jeszcze upominek ode mnie panu przekażę. Natomiast przyjmuję dzisiaj to wielkie odznaczenie i poczytuję je za wielki zaszczyt. Niech żyje miasto New Britain. Niech żyje pan major tego miasta. I dali nawet taką ładną kartę. Tutaj jest mały upominek, proszę cię, od księdza proboszcza parafii Najświętszego Serca na katedrę polową w Warszawie, od naszego proboszcza.
Dziękuję. którego tu my się później tam zobaczymy. A teraz chciałbym jeszcze przedstawić następnych naszych przedstawicieli. To jest nasz członek placówki 111, stanowy reprezentant kolega Tercjak, profesor Tercjak. Może senator Bożek też tutaj do nas przyjdzie. Serdecznie witamy honorowego, miłego gościa, wielebnego księdza biskupa. Od stanu Connecticut już prezentowałem emblemat stanu oficjalny i tutaj jest przy sercu. A teraz oficjalna pamiątka wizytu do naszego stana od gubernatora, od Sejmu Connecticut. I tak czyta, pół po polsku, a pół po angielsku. Po angielsku. Dziękuję. Po angielsku. The General Assembly official citation introduced by Representative Anthony J. Terziak, 26th District, and yours truly, Tom Bozek. Be it hereby known to all that the Connecticut General Assembly hereby offers its sincerest congratulations to Bishop. Okay, there you go. I don't want to mispronounce it. To biskup Polowy Wojska Polskiego, generał, and I don't know what the DYW, dywizji, Leszek Sławoj Głódź, honorowy kapłan Sław. That was easy for you, Tony. In recognition of the visit of His Excellency to the state of Connecticut, the Polish Army Veterans Association of Connecticut, SWAP. The entire membership of the Connecticut General Assembly offers its sincerest best wishes on this memorable occasion and expresses the hope for your continued success, Bishop. Given the 17th day in the House in August 2001 at the state capitol, and it's signed appropriately by our President Pro Tem Sullivan, our Speaker of the House, Maura Lyons, and our Secretary of State, Susan Basovich. Senator stanowy pan Bożek. Mili mówi, że wyślą pocztą do Polski. Ja mówię, że mam twardą walizkę i zabiorę ze sobą, bo jeszcze po drodze zaginie. Także thank you very much.